Partiit sassartitatik taarsereermatigit. Inatsisartunut qinersinissamut atatillugu qinersisartunik ataatsimiisitsinermi immikkoortoq kingulleq maanna aallartipparput. Isiginnaarluarisi. Messengerikkut apeqquteqarniartoq siulliussavarput, tassaavorlu Jan Kleinschmidt Upernavimminngaanniit, takanna. Partiini tamanna apeqqut. Namminersortoq kinaava? Tassa ima paasillugu nunami namminersortut aalisartullu suna allaanerussutigivaat? Namminersortutut taassagutsigit. Assigiinngitsunik erseqqarisut uaniittoq. Tassa akileraartarnikkut aalisartoq annerpaamik 26 procentimik akileraartarpoq. Nunamilu namminersortoq akileraarutitigut ilanngaatitaqanngitsumik 44 procentimik akileraartarlugu. Sooq taama nikingatigisumik akileraartarpat? Oqartarpusi suliffeqarfiit nutaat pilersitsiniarlusi, amerliartortitsiniarlugit, ineriartortitsineq anguniarlugu. Kiap aaqqinigaaguni taanna aaqqiiffiginiarpaa? Tassa Jan Kleinschmidtip apeqquteqarnera aatsaannguaq takuarput, kiammita siulliulluni akerusuppaa, aajuna siulliulluni nappaasoq tassaavoq Aqqalu C. Jeremiassen, Atassut, takanna. Ja, qujanaq aamma apeqqutigineqartumut. Tassami uani immaqa taalaaraanni unatik niskiungaatsiarpoq. Allatut ajornartumik oqaatsinik annertungaatsiamik atuiffiusussaavoq nammineq ulluinnarni suliarinngisannik paasisinnaaniaraanni. 26 procentimut inissinneqarsimanerani naatsorsueriaaseq allarluinnartoq inissisimatinneqartoq tassani. Akileraartarnikkut namminersortunut naleqqussakkamik inissinneqarnikuuvoq aalisartunut. Namminersortunullu ukununnga ataasiakkaanut inuup nammineq ataasiakkaat enkeltmandsvirksomhed imaluunniit soqutigisaqatigiit tassa I/S-it tamakkua nammineq siumoortumik immersuiffissanik taakkua suliarineqartartut nallersuutissagaanni ukununnga ApS-inut imaluunniit A/S-inut allarluinnartut aamma inissisimapput. Taakkulu maannakkut qanoq naleqqussartariaqarnerigut apeqqutaavoq aamma inuiaqatigiinni qanoq kissaatigineqarnersoq peqqutigalugu maannakkumut inissisimanitsinni ajornakusoortorujussuarmik ilaatigut inissisimasinnaasarpoq allaffissorneq qitiutinneqarami. Inuk qitiusussaavoq tassani. Allaffissorneq qitiutillugu sulisariaaserput inuiaqatigiinni maannakkut ima ipititseqqatigivoq namminersortut aallartisartut allaat artukkerneqarsinnaasarput akileraarnikkut. Atagu akileraartarneq nutarterniartigut taava. Oqarta ilanngaatit tamaviisa peeriarlugit assigiinngitsut atorunnaartillugit. Inummut ilanngaat, ilanngaatigineqarsinnaasut allat akileraarut tamaat 30 procentimut inissikkaanni. Tassanngaanniit tamatsinnut iluanaaruteqaataasumik 1 kronemi isertitaqarutta imaluunniit millionini isertitaqarutta. Tamatta 30 procentimik akileraassuugut. Taava tassa kikkut tamarmik 30 procentimik akilisalisut taamatut paasivara. Imatut paasillugu suliffeqarfiit soorunami taakkua ApS-it A/S-illu allatut isigineqassapput toqqaannartumik taakku piginnittuunertut naatsorsuussaannginnamik ukuli inuk ataaseq suliffeqarfiutaa taavalu soqutigisaqaqatigiittut inissisimasuusut I/S-it tamakkua isigigaanni akileraartarnikkut oqinnerpaamik inissisimatinneqassapput tapertarnerit assigiinngitsullu utertoorujussuartarnermut tunngasut nalimmatsinneqarpata ilanngaatit tamarmik piiarneqarpata naatsorsuutigineqarsinnaavoq 30 procent. Qujanaq. Tulliullunilu akissuteqassaaq. Nappaasoqanngimmat toqqaaginnassaanga. Múte Bourup Egede, Inuit Ataqatigiit, takanna. Piukkunnarsimavunga aperissallunga tassunga. Kisianni tassa pingaarutilik unaasoraara ullumikkut inuussutissarsiortunut aalisartuugunik imaluunniit namminersortunut allanut akileraarutaareersut qaffaqqinneqartariaqanngillat. Illuatungaani pitsaanerulersinneqarnissaanut sulisariaqarneq isumaqarpunga ataatsimoorussassaasoq. Tulliatut akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnermi isumaqatigiissuteqartut ilaatigut illermi ilaat isumaqatigiissutigaat inuussutissarsiornermi akileraartarnermi nutaamik aaqqissuussinissaq pisariaqavissoq siunertarerpiarlugu nunatsinni namminersortuunerup pitsaanerunissaa. Isumaqarpunga tassuuna ataatsimoorfissaq ataasiinnaviusoq soqutigisarput tassaammat nunatsinni namminersortut amerlanerpaat ingerlalluassasoq. Eqqartugaa taanna akileraarutit 26 procentimiilernissaa. Illit aamma taperserpiuk taanna? Assigiinngisitaartumik inissisimanerminngaanniit isumaqarpunga suliassaasariaqartoq inuussutissarsiortut assigiisaartumik pitsaanerusumillu akileraarnissaminnik toqqammaveqalernissaat siuariartornissarput tamavitta pisariaqartipparput, nunatsinnilu pisortat anneruleriartornatik illuatungaani namminersortut amerlanerusut mikisut akunnattullu pingaartumik allisinnaanissaannut toqqammaviliinissaq piffissanngorpoq suliarissallugu. Taava 26 procentinngussaaq taama. Kisitsit qasserpiamik procentilerneqassanersoq isumaqarpunga partiit ukua akunnerminni pitsaanerpaamik aaqqiinissaq nassaarinialerunik suliariumaaraat. Qujanaq. Tullinnguullutik akissuteqassapput. Aa, Naleraq takanna. Siullermik eqqaarusupparput soorunami aamma namminersortuupput. Tassa pissutsit taamaapput. Kisianni tamanut akileraartarneq taamannak namminersortunut aamma sulisartunut tamaavitta eqqugaavugut. Tassa taanna ersarippoq. Namminersorneq aamma taanna allaffissornikkut killilersornera malunnarami piaartumik aaqqinneqartariaqartoq. Soqutiginartorujussuaq Jens Kleinschmidt apeqqutigisoq, qujanaq. Aappi, aalisartut utoqqalinersiamik 6 procentimik katersisarput. Kisianni namminersortoq 10 procentimik pinngitsaaliisaalluni nammineq erniortitassaraluamik arsaartorneqarluni pinngitsaaliisaalluni isertitaminik arsaartorneqalernikuuvoq. Uagut tassa akerlerisarput Atassutikka allallu aamma akerlerisaat amerlanerussuteqalerutta naalakkersuinikkut piaartumik allanngortitassat ilaat. Namminersortoq qaavatigut aamma naalakkersuisoqatigiit maannakkut qanittukkut arbejdsmarkedsbidragimut akitsuusersuinatinngooq oqaloriarlutik 60 millioninik taakkununnga aavaat. 0,9 procentiminngaanniit 1,9 procentimik inissillugit. Tassa apeqqutaat assigiinngissutaat inunnut namminersortunut nunatsinniittut amerlanerusunik pilersitsiniaraluarluta aporfilersuinerat. Aporfiit tamakku allaffissorneq piiartariaqarput. Atassummiit saqqummiunneqartartut Naleqqaminngaanniit aamma ersarissarlugu saqqummiuttarparput. Allaffissornerujussuaq tamaat piiariarlugu ajunaarutaanngitsumik inuiaqatigiinni skattit 25 procentimik apparsinnaavarput. Ila uagut Naleqqami piareersimavugut namminersortut aalisartut pitsaanerusumik atuaqarnissaannut alloriaqqinnissatsinnut. Naleqqami taasiniarisi timitalisuarput takussavarsi. Jens Napaattoq. Aalisartut namminersortullu akileraarutigisartagaat taanna. Assigiissarneqassava? Namminersortut aalisartullu akileraarutigisartagaat assigiissarneqassava? Namminersortut, nammineq aalisartutulli namminersortuupput. Kisianni A, B, A-indkomstitut, B-indkomstitut ikisinneqartarnerat aalisartut taaneqartarput akileraarnerup ajortoq, 23 procentiinnarmik akileraartartoq, sallupput, ilumuunngilaq, peqqutigalugu aningaasartussat peqqaarlugu taamaaliinnartut assigiinngitsunik aamma akileraartarput. Akissapput Demokraatit, Jens Frederik Nielsen takanna. Aa, qujanaq. Tassa inuussutissarsiornikkut sinaakkutit pitsaanerujuaannartariaqarput. Uani eqqartorparput aalisarnikkut akileraarut procenti. Taannalu tunngaveqarpoq aalisartut aamma annertuumik aningaasartuuteqartarmata. Allaanerunngilaq suliffeqarfiit selskabsskatsimik akiliisarnera aamma appasinnerusoq. Uagutsinnut qitiuvoq sinaakkutit inuussutissarsiortunut tamanut pitsaanerusariaqarput. Suliffeqarfiuteqarneq inuussutissarsiornerlu nunatsinni annikinnerusumik akitsuutitigut akileraartarnikkullu nammakkersortariaqarpoq. Aatsaat taamaaliornikkut aalisartut namminersortuaqqallu sinaakkuteqassapput suli ineriartortitsisinnaanissaminnik. Eqqaamassavarput aningaasat kaaviiaartitat annerulertissinnaagutsigu tassani suliffinni aamma annertuumik pilersitsisarput. Aalisartut uani eqqartorneqartut. 26 procent ilissi aamma taanna taperserparput. Uagut isumaqarpugut aalisartut appasittumik maannakkut skatteertarnerat taamatuffaarit oqaatigineqarsinnaanngitsoq. Aningaasartuuterpassuarnik ilanngaassuisarput. Taamaammat akileraarut pitsaasuusariaqarpoq, sinaakkutit pitsaasuusariaqarput, suliffippassuarni nunami aamma pilersitsisuummata. Assigiissassappat. Inuussutissarsiutitigut akileraarutit appasittariaqarput. Eqqaamassavarput qitiusuminngaanniit suna tamaat oorit noqqaassutigalugit inuiaqatigiit ineriartorunnanngillat, ineriartussappit namminersortortagut inuussutissarsiutaat nammineq ineriartortissinnaagunigit. Qujanaq Demokraatit. Tullinnguutissapput Qulleq, Henrik Fleischer takanna. Aap, apeqqutaajuna uanga paasilluanngitsuulaalaariga. Nunami suliffiutillit aalisartullu assigiinngissutaat. Nunami suliffiutillit sorliit inuinnartut suliffeqarfiit enkeltmandsfirma. Aap, suu, taakku. Aalisartut aamma taamaareerput enkeltmandsfirma. Tassa imaappoq aajuku kaaviiaartitat akissajaatit allallu nalikilliliinerit pereerunik sinneruttup 42 procentia uanga Sisimiuni akilissavara. Aamma nunami taamaapput assigiinnginngillat, unaana pigunara A/S-ersuit, 26 procentimut ilineqarnerat ApI-llu immaqa ilaasa. Taanna paatsuungalaarigaana. Kisianni uagut nammineq qullermi akileraartarnermut anguniagaqarput aaqqissuunneqaqqissasoq. Innuttaasunut artukkiinngitsumik iluaqutaasussamilli. Aamma taanna ilanngullugu. Qujanaq. Artukkiinngitsumik aaqqiinermik eqqartuigavit qanoq soorlu takorloorpiuk taava? Tassa akileraartarneq aaqqissuuteqqinneqarnissaa aamma inuinnarnut taanna qaammammut nusuutikkasik fradragimik taasagaat 4484-ugajuttartoq peerniartigu, taava illunut akilersuutit innaallagissamut eqqaamut nusuutigeqqaarniarlusigit aamma inuinnaat, taava assigiimmik sinaakkuserlugit, taava aatsaat sinnera akileraarutissatut qiviarneqartassaaq. Tamakku aaqqissuuteqqinneqarniarlutik. Taava kingulliullutik akissuteqassapput Siumukkormiut, takanna. Qujanaq, qujanarlu aamma apeqquteqartumut. Siullermik erseqqissaatigisassaassagunarpoq, ukua apeqquteqartut aallaavigalugit suna ilumooqqissaarnersoq. Tassa aalisartut allatuulli aamma akileraartarput. Aamma 23 procentimik akontoortarput, sinneqartooruni aamma allatuulli aamma akileraartarput. Taamaattumik assigiinngissuteqarneranik isumaqarneq taanna qaammarsaassutigisariaqaripput, inuiaqatigiinni taanna takusinnaavarput. Taamaattumik Siumuminngaanniit suliassaq taanna tigussavarput, inuiaqatigiinni assigiimmik akileraarnerput taanna ersarissarlugu takutittariaqarparput. Taamaalilluni taamatut immikkoortitaasutut misigisimaneq ilumuunngitsoq siammartinnginnerussammat. Taamaattumik aalisartut allatuulli sulisartutuulli aamma atuaqartinneqarput akileraartarpullu, taamaattumik taanna erseqqissaatigipallalaarpara. Akileraartarnermut aaqqissuusseqqinni taanna eqqaaneqartoq illerni tullia tassaavoq inuussutissarsiornermi sinaakkutit pitsaanerulernissaannut aamma suliaqaratta Siumumi. Taakkulu aamma naalakkersuisooqatigiinni ingerlassimasagut, taakku ingerlateqqinniaratsigit, taamaalilluni namminersortuuneq nunatsinni ApS-inik ingerlataqarneq pitsaanerulersinniarlugu sinaakkutillu pitsaanerusut aqqutissiuunniarlutigit suliaq ingerlatarput, taanna nangeqqittumik ingerlakkusupparput. Qujanaq. Taava maani inersuarminngaanniit apeqquteqartitsissaagut, aajukulu piareersimapput. Takanna. Aap, Sofia Kruse tullinnguuppoq, taassuma annaasaqartunut pisortat ikorfartuisarneranut tunngasumik apeqqutissaqarpunga. Aap. Kristi Alpimut tunngasumik apeqqutissaqarpunga. Sakkortuumik nalaataqarnermi, assarsuutigalugu annaasaqarnermi immaqaluunniit nappaassuarmi arlaanni nalaataqarnermi peqqinnissaqarfik nalunaartarpoq inuk qanoq nalaataqartoq, taannalu tunngavigalugu tamatta misigissutsikkut timikkulluunniit arlaatigut nukimmik annertuumik tigusiffigineqartarpugut. Taavalu nammineerluta saaffiginnittariaqartarluta pisortanut imaluunniit kommunimut inunnik isumaginnittoqarfimmut. Nukippassuit tassani nalaatami atoreerlugit nammineerluta aamma saaffiginnittariaqartarluta. Kikkut sulissutigerusuppaat peqqinnissaqarfiup kommunillu inunnik isumaginnittoqarfimmi ikiuigasuarnermik aallartitsisoqartarnissaa, assersuutigissuara uanga nammineq nalaataqarama Danmarkimiillunga. Napparsimavimmi aninnginnitsinni orninneqarpugut inunnik isumaginnittoqarfimmiit, suut periarfissaanersut, suut pisariaqartinneqarnersut. Taamaalilluta aamma immaqa inuit sanngiinnerusut ikiorserneqarnissaat ineriartornitsinnilu katataannginnissaa anguneqarsinnaasut naatsorsuutigigakku. Citatimik nuannarisannik ilassuteqalaassuunga. Naalakkersuisut sumut atussagatsigit inuit sanngiinnerusut sullinniarlugit issianngikkunik. Qujanaq. Apeqqut kiamita akerusuppaa? Kiamita taanna akerusuppaa? Toqqaaginnassuunga, tamatumuuna ikanngaanniit aallartinnassaagut, Siumukkut, Erik Jensen, takanna. Ja, qujanaq apeqquteqartumut, aamma isumaqarpugut pingaaruteqartorujussuusoq apeqqut. Inuiaqatigiinni sanngiinnerusortatta ikiorserneqarnissaanit Naalakkersuisuni taanna pisussaaffik annertuumik ingerlassimavarput. Citati tigusaq taanna Kim Larsenip citatianinngaanneersoraara. Taamaattumik torrattorujussuuvoq taanna. Kisianni suliassaqarpugut isumaginninnerup iluani. Aamma kommunit tassuunakkut aamma kivitseqataanissaat avaqqussinnaanngilarput. Taamaattumik Massakkut peqqissutsimut isumaqatigiissummik partiit assigiinngitsut atsioqatigiiffigisaannik suliaqarpugut, kisianni suli taanna naammaqqajanngilaq, aningaasaliissutit annertunerusariaqarput, peqqinnissaqarfimmi suliassarput annertoorujussuummat, kisianni ikiorserneqarnissamut tunngasut aamma suliassaapput, kommunit ilaatigut tassani kivitseqataasussaapput, soorlu arlaatigut eqqornerlunneqarnermik malitsigisaanik angalasinnaanerminnut imaluunniit najuissinnaanerminnut tunngassuteqartut taakkua ajornartorsiut annertuumik naammaginartumik naammassineqarneq ajorput. Taamaattumik kommunit tassani avaqqussinnaanngilagut qalimmut suleqatigalugit inatsisit sinaakkutit ajunngikkaluartut ilaannikkut aamma kiffartuunneqarneq ajoraluartumik naapertuuttumik pisarsimanngitsoq ilisimagatsigu. Erik Jensen, ikiuineq taama saaffiginnittumik ajornannginnerpaaq anguneqassapput, qanoq iliortoqarsinnaava inatsisit eqqarsaatigalugu? Inatsisit immaqa sinaakkutit taakkua ajunngissinnaapput, taamaattorli uani suliassaq aamma soorlu oqaatigigipput Siumuminngaanniit, kommuni qanimut suleqatigalugit taanna suliassaq naammassineqartussaavoq, inatsisit malillugit kommuniminngaanniit ikiorserneqarsinnaanerit periarfissiissutaammata. Kisianni kiffartuussinermi kommuninngaanniillu taanna arlaatigut aaqqiivigineqarsinnaanissaa ujartortariaqarparput, uanilu maqaasinnaasarput tassa Siumuminngaanniit unaavoq KANUKOKA aamma pilersinneqartuuppat, taamaalilluni kommunit assigissaarnerusumik aamma kiffartuussisinnaanissaannut aamma periarfissat sinaakkutillu taakkua nassuiaatigineqarsinnaanissaat nukittorsarneqarsinnaasut isumaqarpugut. Taamaattumik qujanaq oqariartuuternut, suliassaqartut akimorlugit kommunillu qanimut suleqatigalugit taanna kivitseqataaffigisariaqarparput, innuttaasut taamatut nalaataqartut ajuusaarnartorujussuuvoq, iluarsariaqarparput tamatta suleqatigiiffigalugu. Tullinnguulluni akissuteqassaaq Aqqalu C. Jeremiassen, Atassut, takanna. Tassa nappaassuaq kinaassusersiorani kimulluunniit tussinnaavoq. Inuit asasagut tigusarpai. Ukiorpassuunngillat qanigilluinnakkanni aamma uanga annaasaqarama. Taamaammat peqqinnissaqarfipput eqqartorneqalersillugu misigissutsit tassani aqqusaarneqartaqaat. Oqariartuutigisamma uanga nammineq inuttut ilaginikuuaat annernarpallaaqaaq annaasaqartarnerput nappaassuarmik kræftimik annaanneqarsinnaagaluit annaasarpagut. Sooruna taava cannabisi taama ersigineqartigisormita eqqartorneqarnissaa. Nappaassuarmi eqqugaanikunut iluaqutaasartut ilaatigut. Taaneqartartoq. Paqumiginarunnaalaartariaqarpakka tamakku qulequtat akerliugutta isumaqataaguttaluunniit. Taakkua qitiutinnagit sunali naapeqatigiiffigisinnaanerlugu qitiutillugu tassani. Akileraartarnikkullu aaqqissuusseqqinnermut taanna sangutikkaanni. Uagut piukkuornitsinni uani 30 procentimut peqqutaatitarput tassaavoq. Allat 25 procent eqqartoraat. Uagut 5 procent peqqinnissaqarfimmut ilerusukkatsigu. Ikiorsiineq eqqarsaatigalugu. Inatsisitigut sinaakkutissaq qanoq ittut ilissi suliniutigisinnaavisigit? 5 procent ilerusunneranut peqqutaavoq peqqinnissaqarfitsinnut inunnullu sammisunngortikkusukkatsigu tassani aaqqiissuteqarusunneq. Maannakkut allaffik qitiuallaaqaaq, uffa inuk qitiusussaq, saaffiginnittoq inuk ikiortarialik saaffiginnittuuvoq, allaffimmioq taanna qitiutinneqartussaanngilaq, aap, soorunami sulisut illersugaasussaapput, inulli saaffiginnittoq ikiugassaq, ikiorneqarusulluniuna saaffiginnittartoq, matu illuanut innersuussiinnartarnerit, allaffissornerujussuit tamakku ikiuunniarnerigaluarlugit kinguarsaataasut allaat eqquinerliortartut, artorsareersut artorsarnerulerseqqillugit, tamakkua anigortariaqalerpagut, oqarluartaaginnarluni taamannak aaqqissuteqarniarluni pinerit naammalerput inuk qitiusariaqalerpoq, qujanaq. Akissuteqassapput Qulleq. Erik Lange, takanna. Ilumoqqissaarpoq annaasaqartarnerput annernarpallaaqaaq aamma annaasaqarsimasunut ikiorsiisarnik pisortaninngaanniit annaasaqarsimasunut ikiorsiisarnik ullumikkut immaqa annerusumik takussaanngilarluunniit. Inuit ataasiakkaat pisortanut annaasaqarsimanermut tunngasunut qinnuteqarnerminni amerlanerpaarpaartaa aamma itigartitaasut tusartarpagut. Soormi pisortaninngaanniit inuit sanngiinnerusut taamatut ikiorserneqartariaqarnera pisariaqartigisoq aningaasaateqarfiliuunnianngilagut. Aalajangersimasumik sammisalinnut ikiorsiissutinik taasatsinnik. Soorlu aatsaannguaq tusarparput aperisuminngaanniit nunat allamiilluni, nunat allami inissisimalluni artornartumik nalaataqarnermi apuuteriasaarsinnaanermut aporfissaannaavinnik massakkut peqarpugut. Ikiorsiissutaasinnaasumik ataatsimoorluta pilersitsigutta uatsinnut oqinnerpaat tamatta angussuarput. Taamaattumik uanga isumaga malillugu isumaqarpunga artorsaatinut tassanngaannartumik naapitanut oqinnerusumik atugaqartitsinissamut, atugaqartitsinissaq eqqarsaatigalugu pisortat aammalu oqartussat aningaasaateqarfiliortariaqartut innuttaasunut sanngiinnerusunut atugassatsinnik annaasaqarsimasunullu. Innari ilassua. Aap, tassa uanga apeqqutit qiterpiarpiaq paasinngilaat pasitsaatsiinnarlugu uggornaraluartumik tusaalluanngitsorakku. Kisianni uanga nammineq ataatsimiititaliami, peqqinnissamut ataatsimiititaliami. Qulleq minutsit tassa sukkanermik tassunga killippoq. Tulliullutik akissuteqassapput Inuit Ataqatigiit. Aqqaluaq Biilmann Egede takanna. Nalaataqarnerlunnermi ikiuigasuarnissamik periutsimi amigaateqarpugut. Kommuni, peqqinnissaqarfiit aammalu isumaginninnermut aqutsisoqarfik taakkua ataqatigiissagassaanik. Aamma massakkut naalakkersuisoqarfinni suliaralugu ingerlapparput. Patsisigalugu aanaartoortoqartillugu imaluunniit ilaquttanik annaasaqartoqartillugu ilaanni piffissarujussuaq ikiorneqarnissamut utaqqinermut, nalerninermut, aamma isertitanut allaat ilaanni tunngalertarpoq, aningaasartuutinik tunngalertarpoq. Taamaammat suliassaq pingaarutilerujussuaq uani qaqinneqarpoq. Isumaqataavunga ikiortariaqarnerpaat ikiorniarlugit sulinisseqarniarsimanngippat. Soorlu naalakkersuisoqassagatta. Taamaakkami pingaaruteqartorujussuuvoq aamma sulisussaaleqineq kommunini peqqinnissaqarfimmilu ilaatigut. Taamaakkami aamma inulerineq akilersinnaasunngorsagassaasoq inulerisortatta suliffiit allat toqqartalernikuuaat inulerinermik taarsiullugit. Taamaakkami suliffik kajiminnartuussappat oqimaassusaanut ilingersinarneranillu naleqquttumik akissaasersuinissaq pisariaqartinneqarpoq aamma. Inuiaqatigiittut aamma tassa taanna isummerfigisassarivarput. Taanna eqqartukkat sunaana suliniut oqalusaanissamut tunngasoq. Kiffartuut ikiuigasuarnissaq. Nassuiarpara tassa taanna. Isumaqarpunga erseqqissumik nassuiarlugu. Tassa ikiuigasuarnissamut periutsimik amigaateqarpugut. Arlaleriarujussuarluta nalaatarivarput nunap immikkoortuini kommunimilinnut aalajangersimasumi tassanngaannartumik annaasaqartoq immaqaluunniit annertuumik innarlerneqarsimasoq nappaammik ikiorneqarnissaminnut utaqqilluni qaammatit allaat arfinillit tikittarai. Allaat sakkortoorujussuarmik aningaasaqarnermikkut annaasaqaatigisaminik inuussutissarsiutiminnik annaasaqaatigisaminnik. Taamaakkami pingaaruteqartorujussuuvoq suliaq taanna nangillugu suliarineqarnissaa ataqatigiissarlugu. Inuit Ataqatigiit maanna tullinnguupput Demokraatit, Simigaq Heilmann takanna. Qujanaq. Aamma apeqquteqartumut Sofiamut qujanaq apeqqut pingaarutilerujussuaq qaqippat. Uani oqaatigisariaqarpara uagut kalaallit ileqqorivarput sakkortuumik pisoqartillugu misiginneqataasartuugatta. Taannalu isumaqarpunga inuiattut nukittoqqutigigipput arlaannik pisoqartillugu qanigisaasut isumassortaratsigit ataatsimoorluta ornillutigit. Taanna nukittoqqut atortariaqarparput aamma maani sulinitsinni. Isumaqarpunga Namminersorlutik Oqartussaniillunilu kommunimiittut una pissutigalugu sulinngiffeqartarneq eqqarsaatigalugu taanna suliarisariaqarparput nunatut. Sivitsortariaqarparput sulinngiffeqartarneq piffissaat torneqartariaqarmat inuttut iluittutut ulluinnarni inuunermut akuliuteqqinnissamut. Tamanna pillugu aamma allaanerusumik Demokraatit suliniuteqarnikuupput Anna Wangenheimi tarnikkut ikiueqqaartarneq pisussaaffiunissaani siunnersuuteqarnikuuvoq, taannalu oqaatigisariaqarparput Demokraatini pimoorukkatsigu akissaqannginnatta ullumikkut ajornartorsiutit tikittakkagut ilaatigut tassannga aamma tunngaveqartarput. Inuuneq taamatut nalaataqarfigitillugu ikiuigasuartussat piareersimasariaqarput, allaalluunniit ilisinissaq eqqarsaatigigutsigu suliassaq qanoq annernartigiva nammineq ilaqutaalluni tamakkua naammassiniarsarissallugit. Taamaammat tamakkualuunniit eqqarsaatigalugit piareersimasunik taama pisoqartillugu sumiiffinni ornigussinnaasunik pisariaqartitsivugut. Oqartoqarpoq Nunatut assigiissartariaqartugut, KANUKOKA-kkut pilersinneqartariaqartut, uanga isumaqarpunga taanna atorsinnaanngikkippoq pissutigalugu, sumiiffinni Naleraq tullinnguupput, Aki-Matilda Høegh-Dam, takanna. Qujanaq apeqqutinnut, naak eqqaaneqaraluartoq soorlu pingaarnersiorneqartariaqartut artorsarnerpaasut, eqqaamaqquneqarpoq tamaavitta eqqugaasinnaavugut, tamaavitta, taamaammat pisariaqartitsigaangatta piaartumik ikiorserneqarsinnaanissamut aamma pisariaqartitsisarpugut. Uani aamma pingaaruteqarpoq eqqaassallugu sullissisut inulerisut aamma nukersorsuarlutik sulisarput. Nukerujorujussuaq atortarpaat kisianni aamma allaffissornerujussuaq inuk qitiutillugu uffa ajornartorsiut tassaniittoq. Taamaammat eqqartortariaqalerparput aamma qanoruna periuseqartugut, qanoruna ikiorseerusuttartugut, tamakku aamma inuiaqatitsinnut naleqqussartariaqaratsigu oqarpugut aallaqqaammut kina pillugu nunarput ineriartortinniarparput kikkut pillugit aningaasat aamma eqqaaneqallatsiarput ukiumut 100 million kroner sinnerlugit sulisut untritilikkaat nunatta avataani najugaqarput Naalakkersuisut sulisui Danmarkimi 100 million kronit ukiumut atorneqarsinnaasut tamakkununnga inuiaqatitsinnut toqqaannaq. Aki-Matilda Høegh-Dam apeqqutigilaarlara. Apeqquteqartup ilaatigut ujartugaa ikiorneqarnissamut tunngasoq. Taakkununnga atukkat imaluunniit ikiorserneqarnissamut periarfissat pitsaanerusut tunniunneqassappat inatsisitigut sinaakkutissaq qanoq ittuusariaqartoq, Jens Napaattooq. Apeqqut torrak. Tassa peqqinnissaqarfimmi saaffiginnikkaangat maannakkut nakorsiarniartartut ajornartorujussuuvoq. Nunaqarfimmiut kingusiarniarunik kigutaajarneqaannartartut maannakkut inissisimapput ajornartorujussuuvoq. Matu saaffigigaanni anisinneqartarpoq aajuku matu akiata tungaanut 100 arlaat saaffigikkit. Atuisut taassuma saaffigeqattaartaraluarpaat tulleriiaarlugit ikiorneqarnaveersaarluni. Kommunit inatsit malittussaagamigit qitiusumik inatsit taakkartukkat ataqatigiissittariaqarput. Nappaateqalersimavugut piaarnerpaamik katsorsarneqartariaqarpugut nuannariinnarlugu nakorsiartanngilagut. Avataaninngaanniit nakorsalersulerniarta, qallunaatut oqaluttariaqanngillat. Avataaninngaanniit kigutsit nakorsaat atorfinitsitsiortorniarta. Ila kigutserput aserorput. Ungasinnerusumik najugaqartugut nunaqarfinniittugut. Ajornannginnerusariaqarpoq. Akissutissinnut maanna apeqquteqartup tullianut ingerlaqqissaagut. Maanngaanniit apeqquteqarusuttoq kingulleq tullinnguuppoq, takanna. Tullinnguuttoq tassaavoq Pilunnguaq Christensen, taassuma ilinniarnissamut periarfissat apeqqutiginiarpai, takanna. Yes, qujanaq. Immaqa aallaqqaataani ilinniartitaaneq tikinneqariarmat. Sisimiuni ilinniartuuvunga fiskeriteknologimi, fiskeriingeniørinngorniarlunga. Taava ukioq kingulleq paasivara autismeqarlunga. Nuumminngaanniit Sisimiunut uterama, utilerama paasitinneqarnikuunngilanga aajukua ornitatsutit. Imaaliissigitit. Ja. Taava suna tamarmi suniartunga ila paaseqqammerlugulu, diagnoseqarlunga. Kisimiissimanaviannginnama taamannak nalaataqarnikoq, taava nunarput eqqarsaatigalugu nunatta inuili una ilinniagaq toqqarnikuullugu. Taava una apeqqutigerusukkiga: Kikkummita uattut ersinngitsumik nappaatillit allallu inuusut inuit kalaallit pitsaanerusumik ernumananngitsumillu ingerlanneqarnissaannut sulissutigerusuppat? Qujanaq. Pilunnguaq Christensenip apeqqutaanut kikkut akissuteqarusuppat? Aajuna nappaasoq Knud Kleemann, takanna. Aap. Pilunnguaq, apeqqutannut qujanaq. Ilumoorpoq illit kisimiinngilatit, taamatut assinngitsumik nappaatit, kisianni nappaataanngilaq taanna. Ilumoorpoq. Naalagaaffeqatitsinnut pigitta atugassaatit qanoq ippat, pitsaasorujorujussuupput. Taava nunatsinni atugassarititaasut qanoq asertigisut nalunngilagut. Taamaammat atugassarititaatigit ilinniarfileernikkut imaluunniit ineqarfileernikkut taakkununnga naleqquttunik pilersitsisariaqarpugut. Qujanaq. Atassumut qujanaq, taava kina tullinnguulluni akissuteqassanerpa? Múte Bourup Egede, takanna, Inuit Ataqatigiit. Aap. Pingaarutilerujussuarmik apeqquteqarputit, qujanaq. Tassa ersinngitsumik nappaateqartut amerlasuutigut massakkut ilinniartitaanermut aaqqissuussaanitsinni. Kisianni aamma meeqqerivinniit, meeqqat atuarfiannut aammalu ingerlariaqqiffinni sulinerullu silarsuanut aamma ikaarsaarnissaanut ataqatigiissaarinissamik pitsaanerusumillu toqqammaviliinissamik pisariaqartitsivugut. Taamaammat Inuit Ataqatigiinninngaanniit naatsorsuutigissavarsi massakkut qinigaaffiup uuma ingerlanerani naalakkersuisuutitaqarnitsinni suliatta ilaginikuumasut piareersaaffigalugu ilinniarfinni aamma anngunneqartaramik arlaatigut sakkussanik pitsaanerusumillu toqqammaviliinissamik ujartuinerit taakkua naalakkersuinikkut timitalerneqarnissaat qinigaaffimmi aggersumi suliarisariaqarparput. Inuiaqatigiit taakkuinnannguuvugut nunami isorartorujorujussuarmi. Nukiit piumassuseqartut tamaviisa qanoq inneri aallaavigalugit aporfilersornagit periarfissittariaqarpagut. Nunami maani naalagaaffinngorniartumik tamatta atorfissaqartinneqarnerput misigisariaqarparput. Taamaammallu apeqqut una soqutiginartorujussuaq isumaqarpunga assortuuffiginagu ataatsimoorfigalugu suliassarigipput. Naammassillugu. Timitaliinissaq eqqarsaatigalugu qanoq siunnersuuteqarsinnaava? Siulleq aningaasaliisariaqartugut massakkut taamatut misissuinermut takusareerparput anngussuunneqartut aallaavigalugit kivitsisinnaassuseqarnissaq tassuuna aqqutissiuunneqassammat siulliusariaqarpoq taanna ilinniartitaanermut aningaasaliissutit taakkua sipaarfissarinngilagut inunnut aningaasaliissutit siuariartorusuttunut aamma sipaarfissarinngilagut siunissamut ukua aningaasaliinerit. Qujanaq. Taava tullinnguulluni akissuteqassaaq Henrik Fleischer. Qulleq. Aap, Pilunnguaq Christensen, Sisimiuni ilinniartuusimanerit iluatinnaruttortoq ajoqaaq taamatut paasisaqarsimagavit. Suli ingerlavutit, qujanaq. Aap, taali. Aamma atuarfeqarferujussuuvoq taanna atuarfigisat. Tassa angusariaqaraluarpoq atuarfik taamatut eqquaasunut aamma atorfilittaqartariaqartoq. Ila inuit soorlu immikkut ersinngitsumik nappaatillit pikkoreeruttorlutik, uanga aamma qanigisaqarama imaat ADHD sakkukinneq atoraa ilittupajaa inuusuttunngortoq. Tassani paasilluarpara immikkuullarissusaa suunersoq, ila kisianni pikkorissorujorujussuaq. Qanoq taakkua taava pitsaanerusumik periarfissaqartilersinnaaviuk? Tassa taanna atuarfigisaa paasisassarsiorfigisariaqarpoq. Taamatut ila atuaannarnissaanut tapersersussagaat aammalu atuarfimmut atasunik oqarnittut peqarsinnaasariaqarput atuarferujussuit tamakku. Aamma meeqqerivittaqarnissaat qangali eqqartortarparput atuarfeqarfissuit. Taamaammat taanna uanga imaat innersuukkusuppara qulaajarneqassasoq atuarfeqarfiit angisuut tamakku soorlu ilittut ittunik tapersersuisussanik aamma atorfilittaqartariaqartut. Aamma immaqa illiinnaannginnami ila. Nalunnginnakku aamma taanna atuarfeqarfissuaq atuagaarsornikkut pikkorinngitsut periarfissinnikuugaat, assassornermik pikkorissut atuarsinnaatilerlugit. Taava aamma illit aamma aqqutissiuuttariaqarpaatsit. Qujanaq. Qulleq, qujanaq. Tullinnguullutik akissuteqartussat tassaapput Demokraatit, Simigaq Heilmann, takanna. Qujanaq. Pilunnguaq aamma apeqquterneq qujanaq, isumaqarpunga nersualaarneqartariaqartutit, taamaakkaluarlutit suli massakkut ingerlagavit. Nunatsinni inuit ilittulli inissisimasut aamma allaanerusumik inissisimagaluartut tamarmik atorfissaqartippagut. Taamaattumik ilinniarfiit kikkunni tamani inissaqartitsinissaat uagut politikkikkut eqqumaffigisariaqarparput. Pissutigalugu naalagaaffinngornissaq eqqartorparput. Taamaammat isumaqarpunga tamakkua qujavunga aamma massakkut qaqinneqarmata. Takusinnaavarput suli nunatsinni inuit tamaasa atorfissaqartikkaluarlutigit kisianni aamma aporfilersuilluta. Taamaattumik isumaqarpunga naleqqussaaneq atortariaqaripput kikkulluunniit ilinniartut suugaluarnersumilluunniit aporfeqarunik pinngitsoornatik ikiorserneqarnissaa qulakkiissuarput, pissutigalugu akissaqannginnatta assaat tamarmik maani nunami atorfissaqartikkatsigit. Qujanaq. Qujanaq. Taava akissuteqartussaq tullia Aki-Matilda Høegh-Dam, Naleraq, takanna. Aap, apeqqutinnut qujanaq. Tassa uagut pingaartikkatsigu aamma atuarfeqarfiugaluarpat, ilinniarfiugaluarpat aamma naleqqussarnissaa uagutsinnut, uagut immitsinnut aallaavigaluta. Takugutsigu aamma oqaluttuarisaanitsinni periuserisarsimasagut naleqquttorujussuusarpoq qanorluunniit assigiinngitsigigaluaraangatta. ADHD-ugaluarpat, autismiugaluarpat, inuit taakku aamma pikkorittaramik, pikkoriffiit atorluarlugit aamma ineriartortinneqartarnerat. Massakkut eqqunnikuugatsigu aamma naleqqussarluta aasiit taamannak allaffissornerujussuaq, atuarfeqarfimmik atuakkerinerujussuaq, naqinnerit ilisareqqissaarlugit, aap, soorunami aamma taakku pingaaruteqarput, kisianni allatut eqqarsartariaqaratta uagut immitsinnut aallaavigaluta. Atuarfeqarfiit, ilinniarfeqarfiit, naleqqussartariaqarput uagutsinnut killormuunngitsoq, uagut naleqqussarluta atuarfeqarfinnut. Qanoq taava periarfissarsiorniarpisigit taakkua aamma inissaqartinnissaat meeqqat atuarfianni, atuarfeqarfinnilu? Tassa tusaasinnaavara ila aamma ujartorneqaqattaartoq soorlu misissuititsineq, qulaajaaneq, oqaannaraanni qularneq. Immaqa kisianni pingaaruteqaannarpoq una eqqaamassallugu nunaqqaterpassuagut, ilinniartitsisorpassuit, atuartorpassuit, ilinniartorpassuit nalunngereerpaat pissutsit qanoq aamma pitsanngorsarneqarsinnaanersut, taakku peqatiseralugit ingerlaannaq allannguisariaqarpugut inatsisit aallaavigalugit naleqqussaaneq peqatiserinnilluta aamma tulluarsartariaqarpoq nunaqqatitsinnut immitsinnut aallaavigaluta, ADHD-raluaruit, autistiugaluaruit, illit aamma pikkoriffitit aallaavigalugit ilinniariaqqissinnaanissaat pilersissavarput. Qujanaq. Taava kingulliullutik akissuteqassapput Siumut. Kim Kielsen, takanna. Aap, Pilunnguaq apeqqummi qujanaq. Tassa maani nunatsinni ileqqiuallaaqaaq, una utoqqaavoq, una innarliuteqarpoq, ukua piginnaasai imaapput tikkoortilereerlugit tassa immikkoortitilereertaratsigit. Ukiorpassuit siuttut akornanni issianikuuvunga, eqqartortaqaagut tamakkua. Kisianni tassanngaanniit aamma aaqqiissutissanik ujartuilluta iikka aningaasat aporfigisaqattaarput. Inik puigortarlugu, taava inuk taamatut. Kujataamiit oqaraluarpunga, kisianni taamatut puigortaratsigit. Taavalu taakkua aamma piginnaasanik ulikkaarput. Nammineq marlunnik jorngoqarpunga taamaatsinik. Taakkua immikkut ittumik nunarsuarmioqatigiit ilisarnaataannik suullutik taanna pigivaat, ujameq tassa takuneqarsinnaassapput taamaatsut. Nunatsinni arlallit taamaattoq aamma atugarilerpaat. Kisianni piginnaasanik ulikkaarput. Illuatungaani meeqqat atuarfianni nalinginnaasumik eqqarsanngikkigut taava naalanngitsigut imaluunniit arlaatigut suutit. Nammineq pilersitagut. Qanoruna illit taava aaqqissagigut, taanna ujartortariaqarparput. Aamma takusinnaavara partiit tamavimmik tamanna piareersimaffigigaat. Nukiit tamaviisa naalagaaffinngornissatinnut tunngatillugu atortariaqarpagut, piginnaasanik ulikkaarput kikkut tamarmik, utoqqaappata, ADHD-erpata, imaluunniit innarluuteqarpataluunniit, tamaviisa atorfissaqartippagut. Sooruna taakkua qitiutillugit oqarneq ajortugut, ila. Kim Kielsen, oqaravit soorlu ukiorpassuarni taanna suliniutiginiarsimallugu. Aningaasassaaleqisimavisi taassuma suliarinissaanut imaluunniit sunaana peqqutaasoq? Oqaatiginngilara aningaasassaaleqisigut, kisianni suliniutit taakkua assigiinngitsut salliutinneqaqattaartarput allat aamma isumaginninnerup iluani tunngatillugu tulleriiaarnermut inissittaqattaartut. Taava qivialaariarlugit, ukua uunga uatsilaaq. Innarluutilinnut tunngatillugu isaarissat allallu aamma ukiorpassuit eqqartoqattaarpagut, kingullermik 2007-mi suugut puigortaqattaarpagut, periarfissanik tunngatillugu ujartuisariaqartariaqarnerput, ataatsimoorluta nuna manna siumukaartitsissaavarput, peqatigiilluta sunilluunniit innarluuteqaraluaruttaluunniit kivitseqataassaagut, qujanaq. Apeqqut akineqareermat tassa maanna partiit tamarmik minutsimik ataatsimik naggasiinissaannut periarfissiissaagut. Kingullermik uanngaanniit aallartinnikuugatta. Illuatungaaninngaanniit maanna aallartissaagut. Naggasiillutillu siulliussapput Siumut, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Soorunami Siumuminngaanniit qulanngilagut aamma piareersimavugut akisussaaffimmik tiguseqataanissatsinnut. Aallarniinitsinni teknikkimut ajutuulaarnerput peqqutigalugu uteqqilaanngualaassavakka innuttaasut oqariartuutit taqiterisaat paasilluarniassammatikkit. Siumuminngaanniit qineqqusaarutigivagut aningaasarsiornitta qaffassarnissaa naalagaaffinngornissatsinnut piareersarluarnissarput qulakkeerniaratsigu. Aammalu innuttaasut atugarisaat maani nunatsinni najugaqaannarnissaannut qulakkeerinninniartut taamaammat. Taassuma saniatigut aamma peqqinnissaqarfimmut annertuumik samminninnerusumik suliaqartariaqarpugut, meeqqat siunissaraagut, meeqqat atuarfiannut pitsanngorsaaneq imak qanimut suleqatigalugu sulinissatsinnut piareersimavugut, utoqqalinersianullu tunngassuteqartut aamma oqaatigivagut aaqqiissuteqarfiginiarlutigit, nunaqarfinni sorliunerusunilu aamma sanaartorneq 95 taanna qulakkeerniarlugu nangittumik ingerlatseqqissaagut. Suliassat amerlaqaat, Siumuminngaanniit qineqqusaartut qinerluarisigit, marsip 11-erni qinersiartorluarisi. Qujanaq. Taava tullinnguupput Atassut, minutsi aallartippoq, takanna. Immaqa Atassut erinarsuusoqaani immaqa taalaariaraanni ilaa aallartikkami inuuffigaarput una unganartoq sineriammiunut aggugaq. Ujarlugu inuuneq aalajaatsoq ataatsimoorluni inuuneq pigisaq. Tassa taanna Hans A. Hansen allassimasumi immaqa takutippaalusooq. Atassutip inuk qitiutillugu suliniarnera. Aammalu inuk nammineertoq kiffaanngissusilik, tassa taannaassasoq nunatsinni inuk upperisoq nalunngittariaqarparput nallinnartuunngilagut, aamma ilissi nallinnarsarneqartussaanngilassi. Killormununa tatigineq qamuuna pigiligassaq oqaluttuunneqartussaanngilassi allaminngaanniit taamannak nallinnartutut nipilerniarneqarlusi. Inuumuna imminut tatigisup nammineertup nuna namminiilersissinnaagaat, nuna namminiilersinnaanngilaq inoqanngikkuni, ilissiuna inuit nammineerussi aatsaat kivitassarsi. Siunertat kusanartut imaattariaqanngillat angusat kusanartut. Siunertat kusanartuinnaasinnaapput kisiannili angusaq vakarujuulluni. Qinersilluarisi, qujanaq. Tullinnguuppullu Qulleq, minutsi aallartippoq, takanna. Qulleq pilersinneqarpoq tunngavilerneqarluni nunatsinni innuttaasut najugaqavissut sutigut tamatigut namminneq nunaminni salliutinneqarniassammata. Qulleq suliniarpoq inuiaqatigiit kalaallit aalisarnikkut, piniarnikkut, nunalerinikkut, uumasuuteqarnikkut, takornarialerinikkut, pisuussutit uumaatsulerinikkut, pisuussutit uumassusilerinikkut, piorsarsimassutikkut, suliffeqarnikkut, nammineq suliffiuteqarnikkut, inuutissarsiuteqarnikkut, niuernikkut, aningaasarsiornikkut, nunarsuarmioqataanermikkut ilaalu ilanngullugit namminneq nunaminni salliutinneqarlutik sullinneqarnissaat, siuarsarneqarnissaat anguniarlugu qinersilluarisi. Qujanaq Qulleq. Taava tullinnguutissapput Inuit Ataqatigiit, takanna. Aallarniutigalugu Ilulissarmiunut qujanaq, qineqqusaarnermi maani nuannersumik torersumillu ingerlatsinermi toqqammaviliigassi. Nunarput periarfissat nunaat tassaasariaqarpoq siunissami toqqammaviliinissatsinnut massakkut qinersinermilu pingaaruteqarluinnartumik sulinermi aalajangiinitsinni pitsaanerpaarpaamik tunngavississallugu suliaqarfigisariaqagarput. Ullumikkut qineqqusaarnermut tusaavarput nukiit tamaasa pisariaqartikkigut piumassuseq annertooq inuit maani nunaqartut pigimmassuk. Ataatsimoorfissat ujartornissaat suliassarivarput. Ataatsimoorneq imak isumaqanngilaq ujartuissasugut sunaanersoq, kisiannili partiit assigiinngisitaaraluarlutik, inuillu assigiinngisitaaraluarlutik nunaminnut tunniukkusutaat siunissamilu kinguaaminnut kingornutsikkusutaat qulakkeerniarlugu. Periarfissat nunaanni qanortoq siunissaq Kalaallit Nunaat tassaajuarili kalaallit pigisaat aammalu ilusilersortuagassaat. Qujavugut. Tullinnguupput Demokraatit, minutsi aallartipparput, takanna. Qujanaq. Demokraatininngaanniit sassarpugut allannguerusukkatta. Pilersikkusupparput nuna inussiarnersumik avammut kiinnersinnaasoq. Nuna tamanut inissaqartitsisoq assaat tamarmik atorfissaqartikkatsigit. Nuna sanngiitsortaminut ikorfarluartoq. Nuna inuuffigiuminarnerusoq sumilluunniit aqqusaagaqartoqarsimagaluaraangat. Nunalu inuussutissarsiorfigissallugu pitsaanerusoq inuussutissarsiortut nukittuut atugarissaarneq pitsaasoq qulakkeertussaagamiuk. Demokraatininngaanniit akisussaaffik tamakkiisoq tigussagaluarutsiluunniit piareersimavugut, sapiutinngilluinnarpugut, Inatsisartuni 25 sassartippagut, eqqaamagisigut marsip 11-ani qinersilerutta. Qujanaq. Qujanaq, Demokraatit. Taava kingulliullutik tullinnguutissapput Naleraq, takanna. Qujanaq, nuanneq, Uagut sassartitagut 62-it Qaanaaminngaanniit sineriak tamaat atuarlugu Kujataa ujarlugit Ittoqqortoormiit tikillugu. 62-it aatsaat taama amerlatigisut sassarpugut, assaa. Inuit politikkikkut malilersimagaatigut naalagaaffinngorusuttut, kalaallit aallaaviulernissaat, allarpassuillu nuanneq, assaa. Kalaallit piumassusaat upperineqariartortoq nuanneq, assaa. Qallunaat Nunaanninngaanniit imeqarpunga, Qallunaat Nunaanninngaanniit imeq. Dansk kilde, puilasorooq, Kalaallit Nunaanni peqarpugut, naammapput makku atorunnaarniartigit. Sapinngilagut. Nammineq aallaaviulertariaqarpugut. Aalisagaatinut ulikkaarpugut. Taakku aalisartut aallaavigalugit ineriartoqqissaagut, uani Naleqqami pimoorupparput. Aalisartoq oqaasiinnaajunnaarli, nunatta taanna nappataa, aalisarfimmi ilinniarfeqalerniarta. Sapiilluta oqarpugut, Ilulissani pitaarniarta ilinniarfimmik, ila avannaa aamma ineriartorusuppoq, aningaasalersuinnassanngilaq, nuna tassinnaatit iluaqutigissavaa, Ilulissarmiut qujanaq. Taamaalilluta Ilulissaninngaanniit qinersisartunik ataatsimiisitsinerput naammassinialissavarput, tusarnaartut isiginnaartullu minnerunngitsumillu qineqqusaartut tamassi unnummut qujanaq.